Hej złamasy. O nie, ten koń jest upośledzony. Chuj wam wpięty dla zachęty. Nie mogę z niego zsiąść. Zabij. Nie mogę. Dobra, dobra. Gandalf nubie słabe te twoje spele. Co takie oczka zrobiłeś? Kurwa weź się ogol. Screenshoty mi wiesz. I tak za wami pójdę, w końcu jestem Turkiem. Ludo, ja zapomniałem, że ja nagrywam i sobie miałem puszczonego tego. No, idziemy expić, co nie? To może będzie pasować. No nie, no bo... Nie będzie pasować. Słuchaj Aragorn, nobie masz zrobić party i gówno mnie to obchodzi. Ruszać dupy szmaciarze. Dawaj grzybie, idziesz na pierwszą linię. Teraz mnie wkurwiłeś małe gnoju, upierdolę ci ten zjebany ryj. Nie skacz. Życie jest cenne. On zaraz skoczy. No i skoczył. Kurwa kropnijcie tego napalonego zjeba. No nie. Wizard level 80 ci pomoże. Robisz za tankera, klip. Nie. O, jasno, cholera, ale on bije. Możliwe, że ode mnie dostałeś. Smutny z samobójców. No jesteśmy na miejscu, oto brama do nowego eventu Ryżmaksa. No to jedziemy z tym koksem chłopaki. Dobra, idę. Nie widzę cię. Ale przynajmniej to nagrałem, to jest dobrze. To fajnie wyglądało. To co, jeszcze raz? Chuj wam w dupę. Znaczy, w ogóle w przypadku jak chcesz wziąć sobie smącze broni, to chyba Long Mace'a spróbowałbyś zrobić. O ile ładny jest, co nie? Mhm. Chyba, że chcesz Quarterstaffa. A które jest ładniejsze? Terstaff to jest... Znaczy szczerze, to tak, jestem na tyle... Nie wiem, czy kości mi starczy. Okej. A ktoś jeszcze może jakieś smocze kości, czy co? No, ja nie ma nic. Ja też. Dobra, event się zaczyna, idziemy expić. O, ja już mam muzyczkę z... Won z tym syfem ognia. Kinder jajko hehe. czar sobie wziąłem. Bo ja mam czar na tego, na zmniejszenie odporności u przeciwników. Gdzie jest smok? Siedzi sobie i strzela w nas. U mnie nie żyje. U niego nie ma. A u mnie nie ma smoka. Bo nie żyje. Co, już nie żyje? Dobra, to chodźcie do tej kaplicy trade'owej. Tych z Joimaxa chyba pojebało z tymi świątecznymi eventami. A kasy nie musicie. Tak wsadziłem, jakby komuś brakowało. Hehe, ale fajnie giną. Markizal, ile masz? Wydropiłem 2. 2 szkielety. Kurwa stara, zestrałaś się? Nowa jednostka bogactwa. Nie wiem, ja się śmieję, ale ja mam 0 szkieletów.
Ja też. Ale pierdolnęło, aż pół Rohanu się zatrzęsło. Serio masz taką kasę? Pewnie zapierdala na Gold Farmie, nie zmarnuje się. Że ja w sumie podbiję najpierw tą zbrojkę w sumie lepiej. A potem się na broń będzie zbierało. Co żeś kurwa powiedział? No bo ja szczerze na ten mod nie narzekam tak naprawdę. To oddawaj. Chociaż to co zaprezentowałeś to fajnie wygląda, taki wiesz, oręż jak Sauron miał czy coś takiego. Tylko że biały. Czemu nie- tego nie robisz? Kogo? Czego nie robię? Co to znaczy? Tej broni. No bo wolę mieć pancerz póki co lepszy. Ale przecież ty masz pancerz. Ale mogę mieć lepszy jeszcze smoczy. Pierdolone złodzieje. Może chcecie te krasnoludzkie łuki, bo mam na sprzedaż dużo. Kurwa, ale dzisiaj kolejki u Kowala. Jebany sprzedaje sosy za golda. 1000 gold please. Tylko Lazarok. 43. Łatwo. Dobra oferta. 1000 gold please. No ja ci wierzę, Lazarox. 1000 gold please. DJ pokaż im muzę. Opatrz to działa. Nie no, nie ma chuja we wsi. Już czuję ten zajebisty exp. Ale fajne światełka, to pewnie ta nowa autostrada wokół Hotanu. Dajcie mi 20 sekund, rzucę buffy. O kurde, ty. W sumie ten najlepszy pancerz, to wiesz, wyglądasz jak jakiś Power Rangers. W sumie. Już No żeś to zobaczysz przetestował? zaraz jak... Co? Już żeś to zrobił? Ta. Idę tam. O, ja ci I jak wyglądam? Jak pedał na 36 levelu. pierniczę. No Power jest Rangers. taki miks między ebonową zbroją, smoczą i Power Rangersem. Ta. Pogłoski, że na nowo formują obrońców świtu. No to teraz za cholerę nie wiadomo, czy jesteś orkiem. Ja to nie wiadomo też, czy jestem rudym orkiem. Pod tym pancerzem szczelnie ukrywasz tego Ty jebany nobie, zabijecie. Nigdy tego nie odkryjecie. Już nikt się do ciebie nie przedostanie. Ale potrzebowałbym jeszcze 3 smoczych kości, wiesz, do ulepszenia butów, rękawic. Kurwa, słuchacie mnie? Spierdalaj. A gdzie broni? A dobra, jeszcze na broń w sumie. To też. Latasz z tym dildosem, czy co to jest? Hehe, ale ci pojechał. Co ty obrażasz? Dobre pancerze. Bronie! W bronie, no. Czyli idę zapolować na jakiegoś smaka. Dobra. No to idziemy ekspić. Dobra, a gdzie są moby? Potestuję na was nowego kombosa. Zapuścilibyście jakiegoś dancela, bo chujem wie. All I know is that's me. You look like you're having fun. Open up your loving arms. Watch out, here I come. You spin me right round, baby, right round like a record.
Jak tak dalej pójdzie, to zaraz wpierdolę 5. level. Jeszcze nigdy nie miałem tak zajebistego taksi. Szykuje się kolejny Gnom Power. Gnome Power. Czekajcie, ja cię muszę kilka razy pouderzać, bo potrzebuję level upa. Buhahaha, spróbuj szczęścia. Jak przyłożę do tych drzwi swojego magnuma i zapierdolę firebola, to się otworzą. Gdzie mi się wcinasz, masz po jajach. I tak sobie dla jej to robimy, to wiesz. No, Co tam Legolas nobie? nie no, ale satysfakcja jest. O dobra, dzięki za level No. upa. Czekać, bo ja sobie teraz wezmę tego. Perk, który powoduje, że jak wypiję miksturkę i jak dostanę jakiś efekt, 50% szans jest na dostanie jednego z 40 losowych efektów. Niektóre są fajne, niektóre są gorsze. Nie wiem, na przykład to jeden z efektów to jest, że za darmo mam silne ataki, albo że mam 50% odporności na pojedynczy żywioł. I chemiczny ślub powoduje, że jak one się aktywują, to jest 50% szans dla każdego takiego, żeby spowodował sam z siebie dodatkowy efekt, co nie? Czyli mogę wypić miksturkę i jeśli bym wygrał loterię, no to mi się włączą wszystkie 40 efektów. Bo każdy tak jakby zrespi następnego, co nie? Że mam 25% szans na 2 efekty, 12,5% na 3 i tak dalej. Dobra, wszyscy zdechli, spierdalamy. Disconnect from the server.